Ini satu porsi berapa, Pak? 7.000, Mas. 7.000. Iya. Tari pura aja, Mas. Murah meriah, Pak ya? Iya. Di biasa sih udah 15.000. 15.000, Pak, di tempat lain. Biasa, di biasa. Biasanya. Kalau tempat lain paling 10.000 lah. Tapi misalnya 5.000 juga boleh. 5.000 juga boleh. Oh, berarti beli berapapun dilayani, Pak? Layani lah, Mas. Biar laris, Pak ya? Iya, penting mah ada sisanya. Yang penting ada yang beli. Ini kalau tahunya pakai tahu apa, Pak? Ini khusus. Tahunya khusus. Tahunya khusus. Iya. Ini cabai sama bawangnya masih banyak, Pak? Masih baru keluar. Oh, baru keluar tuh yang tahunya. Oh, tahunya sekotak penuh gitu, Pak ya? Iya. Jam 4-an mah nyampe tadi jam 4 ini. Emang kan ramainya di sini mulai jam 4 sampai sekarang lah mulainya orang pada datang. Kalau masih siang mah. Ini tiap hari di sini kayaknya, Pak ya? Tiap hari, Mas? Minggu sampai Senin. Iya. Minggu sampai Minggu lagi. Iya. Ini. Kalau nggak ada halangan mah tiap hari dah. Paling kalau pulang Mantap kampung aja pedasnya. kali ya libur. Kamunya di mana, Pak? Di Cirebon, Mas. Oh, di Cirebon. Iya. Oh, mantap ini. Walau saya, Mas. Kalau Cirebon yang jual tahu Cirebon banyak banget kan, Pak ya? Sebenarnya sih di Jakarta mah bukan orang Cirebon aja malahan. Ada orang Brebes, ada orang Bumiayu, orang mana. Tahu Khas ke Cirebon. Cirebon gitu. Paling namanya tadi di sininya khas Cirebon. Khas Cirebon tahu gejrot. Oh iya. Dapat banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu gejrot Bapak khas Cirebon. Pedasnya mantap banget tuh. Kuahnya banyak banget nih. Ini ada cabai hijaunya ini. Rasanya mantap banget. Tapi ini pedasnya belum seberapa sih, masih bisa diterima, belum pedas gila ini, masih ya wajar lah pedasnya. Nih penutupan nih biar tambah mantap pedasnya, dimakan sama kuahnya. Nah, mantap banget sama kuahnya, bro. Nah. Mantap pedas gila. Kuahnya ini benar-benar mantap. Nah. Mantap nih, tinggal kuahnya doang.